I would also like to call upon Reverend Siosi Pesta and Reverend Joshua Latinganga for the laying of hands and praying for the blessing of God upon his servant, the Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon. Your presence and the throne of mercy and grace to uplift it, His Highness Honorable Christopher Luxon. This morning, whom we will bestow the High Chief title of Tuisinavemaulumotootua this morning. Father God, we pray for your blessing on this day. We pray to grant the wisdom of Solomon so that he will lead with wisdom and also to solve conflicts and differences. Give him the heart of a servant to serve with love, honesty, and also humility. Father God, protect him from arrogance. Give him the wisdom to guide his steps and also to lead in integrity. We pray so that he will lead his leadership in peace, unity, and prosperity. We give you all the glory and honor to you, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. In your name, Jesus, we pray. Amen. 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 Thank you. O le tātou whai o le talo whamanuia. Let us pray. May the grace of our God and the love of our Lord Jesus Christ, together in fellowship with the Holy Spirit, be upon us all, now and forevermore. Tumo maya yo mātou lunga umanei, lunga o Samoa matangata umo le lalulangi, le manuia o la uwhio le tua le tamaa, le alofa silisili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali, ina man maftanga whaatas malaua ngang pa ia e whaavavau lava. Amen. Kekea. Maoleva wa umo ka pega fa finga ko anga la fainga luega ko kofi le kua. Le fa polo ma le fa sangi al fa kai le kua. Ka ko ke vi ia lo nga lofa malonga le lei. Wa wakala mai le langi le mamalo le kua wa fa di foi. Le vagi mangimo nga luega mamanga ao. O pa ia masa singave mulu mo kua. Le Afioga fia ai le kamalo singa le kamakawanga. Wa pa ia vai mamalo. Kau wesa mamuli vai malala sava ngau ka vai mga kai vai. Afioga mamaka fioi foi falo la inga sale valasi. Pa ia makua mainga. Kau si va kele le kalainga le far kolu mo le vai le lepa masunga ya ku samau. O ia pa ia lava. E maka fusi mo fua kangu sai pa ia singave bol mo kokua. Awa inga lua mo fua kulo le fale vai maunga. Le vai fa mai i maka fer fale. O le Afioga o le maka. O lo pai ai upo le akungu e fio ai. I le Afioga le Palemia. O le kamare o le akungu. A fia mingi ska o le kapengeka. Pai ala vai a inga makama o kamafoi mo lako a inga. Le usanga pola makumua i ku au malaka ua. A inga le kai mo le vao fongo ki. A le ngai kai au le fama mo kaungu. O le la au o le soifua. A le vo kako fakasi. I lupa le ngu. Ma le fale vai mga wha.
O le whale ngalo whai luma wā le whai ngā malo. Ngō ngō pu whai. Ia, ni ngai kai au. Le fia mai makala mai e paia wā fionga. Ai ale paia o le malo. Le fia mai o le fionga le fongo. Paia le valea wā le fia le kamao le akungu le fionga le Palemia. Le sui Palemia ma le ka pengeka. A wā le ni kai au. A mese o le whaaloalo ni ngai kai au. A wā le whawhaukupu. Faafotu le vali e lau fionga kui. Tuisinavemaulumotootua lau Afioga le ni Palemia o malo ngi Sila. Ai mese lau whainga malanga. E kai mai ai au ke se kanga malu. Se saili sa ngā fale o polo le ngengu. A wā le whaafotu kupu ngai kai au. Kulai sa manga. Lauli. Ami la vaipu. Wa la Afioga. Le kai o le malo le kamao le kungu le Afioga le Palemia. Le Afioga le lauli o le mare koa. Fa makusinga. Ami la valepu. Le Afioga sui Palemia. Le Afioga ya korupe. Fui mono. Ami la valepu. Le fongo. Fionga le fongo fikolai. O le mau fongo Samoa. Fa mausinga. Ami la vaipu. Fionga le makua ya ale. Wa le faleongo le akinganga ma le kukolo sanganga faleaka ma lo ngafa. Kama makua ole moka. Fionga le biska. Ami ava ipo wa. A fionga biska ole. Kapingeka. Sawinga kere vave ka wese mulivai ami ava oipo wa ka power ka kongu. Fionga foi falo salvalas. Fawalo. Alfa kasia. Iya. Aval far kot. Kulkufunga. Kalengal vai ngalepa ya farsi. Ami la pore. Fionga kai fongo ka ko fong fa vai. Pele o ka ko loko vai mo fa. Ai mesiole la wa fongo. Kai. Ami la vleipu. Falanga, la foi luma le malo, kamal malo. Fionga le fai pole, kalenga ya lima. Sunga fa makwaingu. La kalenga musu. Se kemi o nga mau kuaku lea o se kau mawhainga. O wale li kai au. Me leu sufa lalo. Leo wakape nga inga e kako ngungi. Lea vaki. A wale ava whakupu a wale. Whafokore. Wali ima le whafokupu le. Fionga le. Ngofo ngai kai au. Lela kam whaia kuai la auli ma leo manga.
popua le o te kuni o wale. Maka waku o kaukupu. Kai o manasu. Maka kulea. Lauli mana umanga. Oi le soi. Kau au kia na polo i le kupu maua. Tua kia na maki. Ha kau ngūna lau ya lau. Lulu aka kapi. Tingape mo mauru kukua. Mambali mori bai. Makangi ana lua. Awara fa pakku le bako. Te banga. Amaya. Yo. Nga, toto. Bai wanga mai au e. Iyo. Ia ka ngomboku ro i. Ia. Alo. Kala. Kikia. Kala. Ia. Kurunga kamaya. Ia. Si mai puana u. Taurera. Kangur kuasi. Kangur. Lauli mana banga. Mala bana. Awale kaya bale Faafotu. Lenga kinga o kanga. Kupulis. Yoi. Kala la kajira. Abaragapo. La piaga. Koyo Tuisinavemaulumotootua. Kau le seu. Kupi. Kala jira. La piaga ni Palemia le malo chama. Alu papienka. Le Palemia. Kala jira. La piaga le pofika ya baka. Le malo fai kula fa chama ku kokas. Kamu dia. Iya. Akala kajila. Baya ba waluga miska basele fainga balaga babanu. Malo Sila. Baik. Timba. Lalu mau kuaku. Pamoy le so. Ya, lau fikarenga musu. Ya lela maku waku se avole rikaya o male. Kama moe ninge yaso. Faafotu kupo le Afioga le. Palemia. Donga ya Tuisinavemaulumotootua. Ua longo ese, ai longo whekelainga ese fau ilo kāku kai au e kei uli ngā ipua ko malakai mai ke kausa. I ngā wawala au whaakasi le ngā ipua whauwalo le ngā i ke kausa.
E le o se kaua o lupe vao e pe o le ngoa ipo se umangukafa ngai ke kausi. Au a mangu fa ifo mai langi le ngoa ipo a kupuola ngai ke kausi. A fesili pe ai sea. Leo mai au nga Sila au nga kofi fo ngaa e pe o le ngoa ipo ala ukapa au kausi. Mga kulea au mai a maanga vanga pa i e fai mafola sanga sumako upu. A wale ka eau mleasu. Kulonga ia le kupua malmalai. Kulonga ia Tuisinavemaulumotootua. Kulonga ia le likayau malusu whaaloalo. Le likayau mai o lau Afioga. I le foi fale o sa alvalas. Au se e ka poi foi alo singa. Au se usu whaaloalo foi le whaale kolu maluvainga lepa. Sui a kuli mavave a wale e ka poi. Ma le likayau le Afioga le kaikai o le maloku kokasi o Samoa. Le lau au e angengei malai filongia lau sunga i le lauli o le mali koa. Au se likayau foi. Ale ngofo a mingiska. Ai mai se foi o le lavelo le kalalea. Wal pa ia ma walungo le whainga malo Samoa. O lele foi e wha vai lolo. Leo lo se eilingo fo le kungu i lau Afioga le whonga whakalai. I lau kau kalanga a koa. Kulaunga ia. Kulaunga kai au maleasu. Ava. Leanga upo e whai au lau whangua. E kāle liu ai lili a e fesili pe ai sea. E whainga kāle la au le whai mai a ui e kala le ngafa. A u mia e sa ili pongai. A iei le whakau waa. O le au le au kala kala inga le fue la velave. A waa le kala anga o le la au lea. Ma fue sea e le au a o le whale kolu ma le vainga lepa. E le au a o le kala lea. O lo ua ka ui ei upo sa moa. Kau ai ngau sula. Pai mai o avo ipu. A le ava haki le sa le pai malai. Avo le vele velenga, avo sele selenga, avo le fa ele leanga. Mangaku le maa avsi. Se o ava ngaki, o ava ngafala, o ava ngafsikai, o ava ngasasa, o ava kupu, o ava papa, o ava ngamoengai, ava ngofa. Ava ngafanga nga sua wale nga luenga le kua. Ava sa fa pele a waku mua mpule. Ava sa fa polo. Ava nga saili, ava nga keu, ava nga fili wa ako le so. Ongo lea. Lau kou fa e le faafoku kupu. Ma le faafoku le vaali. Le fa ngofo le Afioga. Ya Tuisinavemaulumotootua. Se faaloalo i ngā maulunga. Ua malie ai ma le laukua. Ua malie ai ma le whanga i laua. Malie e uolongo, malie ma le pā uso, malie le papo le whaakolokolo ngā kama, malie le papa i sau, le papa i ngala. Malie ma le marko masanga yung kafu malai mo le kangaloa, opo ingo malie le whale se lau. Malie le whanga i fo, malie le whanga i le lau. Ongo lea. Loko whae e kala lea. Fio mai le Afioga le Palemia, malo ngiu Sila, au le wha ngofo foi. E ka poi le pai o le whai ngā malanga i on kulanga whaalupe, au se wha malunga foi le sunga le wha whengainga. Ya, si tai. Mga kulea, e kai maia. Pai le kala lea, a walo singa ma whai whale o sa alvalasi. Ka poi inga mamalu le pai o le whai ngā malo, ka poi maia se o liliwange wha mongsinga lo kou wha loalo u maulunga. Sila lofi maia le Afioga le wha ngofungafo. Le Afioga le li Palemia, o le malo ngiu Sila, kui, Tuisinavemaulumotootua. Au skangai malama foi le ngofa mingiska, mamalu le whai ngā malanga i on kulanga kofi ma kulanga whaalupe. Kau kala i le ava le likayau ma ava le usu whaaloalo. Ma likayau mai ai le Afioga le li Palemia, a mai se foi le mali o lasi, o le kala lea wa le whai ngā malo Samoa. A likayau mai ai, pa ia ka pau ia wa alo singa ma foi fale o sa alvalasi. Se usu whaaloalo wa le whale kolu ma le vainga lepa. Se usu mamalu wa le kumalo le whale vamu. Leo lea u kau kala iai. O iai la kasi ma lupisinga. O iai le maki mai vasa. O iai la fiku ma le Viking sa. O iai le lau ava mua nga fola i pule le ike. O iai le moku ngā uso mai vasa. Ava e fia o Samoa wa a koa. Ongo le likayau ma le usu whaaloalo au le wha e lau Afioga le wha ngofungofo le so. Mga kulea, le a whai e le pule wa lava makukoe. Kula iskama. Sa ui le vaai, mai o nga kupule, le ingaki o le kangoa. Ya,
kaua le ngo lape o nga luenga ke le avalea awala uli male au manga kaua nga lewa ilo ko nga luenga e mua me mka usa le avale langi ke le kunga se le wale avalipu sungale kai lu sanginga ka po inga le u fa nga luenga lo ka li mau fungu ngai kunga se wale avalipu ile Afioga ya Tuisinavemaulumotootua vangi foile kofi mio malong Sila ole alofa mal fa ka wolofa ole fa lo le kai mai ole kai ole malo ka ku malo ku ko kasu Samoa ya la usunga la uli mali ko avolipu avolipu awal ka po inga ngo fa min skal fa ngamla avolipu warka po inga kapau lele lo e mai le Afioga ia savai manguia fai va ngol ka po inga le au fai ngal wenga fa mal fa mai paepa e sunga fa fenga ngale mai wal fai ngamlang e nga vaku selango ngol kai mi usola le mai maku mai kau mal vai leo lo se e ling fo le ku lo Afioga fong sklai avolipu wale mai lo Afioga ya avo ku koi na mo pa fkai le mau ava pa fkai fa polo pa fkai fa e wal kan le ngui ka mangol ka was alo kala ya le wo manga ko le nyu le kwa oi ol kamil ngai mo yar kala fama le asto mal me kupwai wanga ngafi na fo ele so e fo ya ka ya mal lumangai o malo lua aoteroa male malo tu to tasio Samoa ol kamil ngai se o kapai il kabuinga al falbai maunga mal falsanga nga leo kapuai mai mo kamalawa ila la ka fa manguyanga ongol fa ka we waya la la ko ngia ngai kai pon ngai ku la laso moska ko ubu o ke le liwaku le ku malo vai mo fa le alu lo al fa ka wal fa ko lu mal vai ngalepa pe ale ai le ko fa manguyanga kai kuile funga la fkainga fa alwalu le ngai kai au e wa ya pea le kapo inga ale kako mai bonga ba ku ka funga kai fungo fong fa vai ka ko ku malo vai tu fa ba ko ke ko ba ko ke le yo mai e fa oa le kofi o fa ko mal vai ngalepa bako mai lago makapua il fa boy le sol fa foku bako fa pelea bang wa il aso markai le bako kapua le bako faia le faiva o le kwa finge ku mua mapuli o le usi o le usi o le kangai e fa pe foi nge yaso mal fa boy ba ko fa pelea ya le ai lele ole a lele la fa lele kifa ile
i le moanga. Kawia ia manguia, o le malia lau kia. Wal kapo inga lo kako ngu, ia pia gei na alo singa man. A pe fod ka far kolu mal banga lepa, mal malo lo kako ngu ia pia. O wale, Faafotu, o malo fa lo ngia ngai kai au, ma ko fa pelea, ia manguia le so. Tafkai ke vanga. Ele mafai lava ngā luloa whai mea o wharkolu mal vaing lepa e malu ai mea uma. Ka pufua lau suapa. Farsi kai. Au mai asau whinga ngalo. Moli aku le whaafikai, lau whakalainga. Le whaankoru, lau ko whaakupunga. E kerkongu awa so whapengi e moe mikia i airi whare upolu. Waia. E le lau aso ka puni. Kai au foi. Ia. Se kai au maka ngofia ni kai au. Lea fo wai mai kau mai. Ia. E ka penga arwa inga le lepa i soa se iku. E oi. A upua ia e. Lea ia se kau kai e le fia sisi sanga ia e le aso le gei. Ia ui lea. E karikongo le ka vango foi. Ia o ngā ruenga lava e so kau au ma. Ai whakasi. A pia lea. Kukufunga. O le akapua i le vainga le lepa. Ia lele malia lau kia. Ia manguia lau launga. Alo i o whaiva. Tafkai vainga lepa. O le kapua inga le wharekolu langa leo au fia maile. Ka maa makua po le kua ni aingu. O lea. Ua mawhau ai. E fia whalongo le kai o le akungu. I se ngaka e whaisonga la ei. O le maa se alua. Ia ua umala unga luenga. Alo. Tui le tifunga le asi. Pau lava nga. A maka ia oe. Au whai uia manguia lau launga. Le asi. Afkai kufunga. Ia o le ka ngofo ai. Oe ke makua. Langa walewa ngai ola. Ai whawhekai mo le whaalolo a whai le whininga ngalo lea. Ia, ka po ia mal manguia. Ia, ai le i aluloa le mako sa. E au a ngā whiaku. Le o whionga ka mao le ka kou kumalo le sunga le li whai pule. Ia, au meia sau whamauianga. Ia. Ka manga ka kupango fai. Whawhekai. O mankofi. Whawhekai. Ia. Manguia do sunga kaulanga nge kai au. Ia, whawhekai o lau pule lea. Ia, ai le ialu lo le mako sa whafalu polu. E au ako mako wafe aku kala lea. I pai o alo singa mal fai falo salvalasi makua mainga. Ia au mai asau kou whamanguianga e manguia aiso mako vai ma se wha kau waa. Wala. Ia. A koe whapopo klongi simi nguke le umaku sa whai ngai wal makua markangak. Alo yo whaiwa. I manguia lau. Whawhekai. Ia o loko pule lea. Ka pua ia mal manguia. O lea sa kai lalo ngei la ia o le ainga sa saumangi si maloa mal whakau pa ia. A wase o si kaulanga o le ngei kai au mal wha moe. O lea la walu suanga le wakele. Wakasi whafkinga o le anga o kurku funga. O le a whaia se whawhekai o wali ngei kai au. O lea ua maka fele malale lei si ngave maulo moko kua i le ngei kai au. A wā pikia, le Afioga o alo singa, ma le whai whale o salvalasi. Wā pikia foi le malae, i le paia man mamalu, whaamao malo. Le fio mai o lau Afioga, le li Palemia o le malongi Sila, ai ale paia o lau au malanga. E le kauilo a kapu vai, ngā sa aso whalau. Wā pikia foi le kupua, a wā o lea wā whiwhia o le paia mawalunga o le kako whainga malo. Le whia o lau Afioga le li Palemia, lau susonga le lauli o le malia koa. A whia o lau Afioga, e whawhonga le moka,
O le paia o le maave ese o le whainga malo Samoa. A o se kapuainga foi le au mamalu. O le malo kuko kasi o Samoa. Le Afioga le kuiaanga kui malele whango. O lea la ua sue fue ngele kai. A wau o ku sam whainga o paia ma mamalu sau kua whawhawha o Samoa. O paia whale malo. O paia whale akungu o Samoa le akungu kofi. O lo kapu mai. A o se kapuainga foi. O le paia o le osi kaulanga. I so se whaka whai kaulanga e fia o Samoa. Ia. O ngā ua mauku waku se awa. O se awa e le kua, o se awa e aka iki. O se awa foi e le fongu kia e mako ke wha malulua kua. Ua ngau maki a kua maoka o kako malo. Ia makapa au ia. Ia ele mga ku lewa mae ala whasoa. Lewa kia ele ngaki o le kangoa. Ia ele kingo malauli malau manga. La ko ke lui mali e inga e sau se kula. Ia onga ku kau leo whikalainga o le kai au. Sili ngā se unga e kapa ipu o le kai au ula. Kapa se ipu au wā le Faafotu kupu. Le Afioga i le li Palemia o le malongi Sila. Kapa ngi ipu. Pa ia o le whainga malanga. I awa ma whale upolu. Ia le liu le vai o singa. Kapa se ipu. A wā le Afioga le li Palemia o Samoa. Se ipu ma le Afioga le whonga whekalai. Ipu ma le malo Samoa. Ia, ipu ma kapa au. Awa ma whale upolu. A sua pele lau lau. Ia o ngā safua lea mo le kaukalanga. Ale vi inga mal whafkai lea kua, whafkai longa lofa ma longa ngalelei. Ua kai manguia maile soi fua ma le kako ngola i lingei kai au. O le kai au nga lupe o le aso ngā kofa, au wā lingei wha moe moe. O le Faafotu kupu, o le Afioga i le li Palemia o le malongi Sila. Whawhekai lea kua e, vi ia loa lofa i malo ngalelei. Whawhekai foi le malo Samoa, mo le whako kuanga. Ua whaakingo ai e alo singa mo sale malasi le ngei wha moe ka ua. E ui ai kai au e fia o Samoa. Ale kai au ngei e afua mai kai au kala lelei. O le kai au a kasi ai whako whala inga i la Afioga o alo singa ma whale o sale malasi. Le pa ia i makua, ma inga, ma manu whale kolu ma le vanga lele pa ma upu ia kuisa mau. O le a ko se maku pala, o le malongi Sila. A wala nga whaku ainga kausi sa whawhai lele mai ai a Samoa, mai le mau kausanga i kele. A fua mai ai kasi iwa kasi wha, se ia o mai kasi iwa o ngolua le kuko kasi o Samoa. O nga whapea leo se upa kufunga. Lau Afioga, Christopher Luxon. Ia po lau Afioga ke le sofe la kisonge. Ia ko mai langi lau pale fuiongo. Au walo whakukupu. Moli aku. Ele whaku ma le anganga ele kingo. Lo kui veve. Na Afioga ele li Palemia o New Zealand. Wa a koa li o le masinga. Au walo whakukupu. Ole a e swafa. Ia kui singave maulo mako kua. O lau wharanginga. A fia mai, lau Afioga, kuisi ngave maulo mako kua. O lau ngoa ipu. Au mai a pikia wakasi. A eko ai kau ngui malai ngai. E moli mai oe. Ele kausala, ya ele kingo Samoa. Ai uli mai ai kengi o le vike ula. Ya. Ose. Upu whamanguia wal Faafotu kupu li ngai kai au. Lau Afioga, kuisi ngave maulo mako kua. Se sa e moe ala whaamakua moe po. E pui a Samoa. E a fua mai ai le kaua mua le lalulangi. Ia ma e kausi a Samoa. Se ia o mai anga ua kuko kasi. Ile kasi iwa o ngolua. Se wale ole lea. Whawhekai lau kiki whai kama ia Samoa. Ole mako uka kalo. Ia whaanganga inga oe le kua whekalai. O le kua mangaku.
o le kua o Isalamo, o Iakopo, ma Isaako, o le kua fo inga o Samoa. Ia, avea oe mamaso amo e whaafaku mapoe, a wau fufai o malo, mo se manguia alu alu iluma, o le whala se lua o Samoa ma o ke loa. E ale ku lava. Ia, ua o le iku lae, ka papa ele ngalu. Ia e siva keme, le pia i le Afioga o pia. Ia mangu ke le inga lo kulai mai, lau Afioga, Tuisinavemaulumotootua. Ia, kako walo le angkongu. Wa mai vai e somari ava, i le lofa ma le anga lelei o le kua. Soifua. E ngā mana. E ngā reo. E ngā kangakitanga maha. Tēnā koutou katoa. This is the day that the Lord has made, so we can all be glad in it. Your Honourable Luxon, Prime Minister of New Zealand, distinguished members of your delegation, welcome to the independent state of Samoa. Welcome to Apia, the village you will be proud of. Today, we receive you with great honor and heartfelt respect from the man himself and the people of Samoa. Honorable Prime Minister, la aule male tole ote, Fosi Smith. This relationship between Samoa and New Zealand is not new. It is a relationship shaped by history, strengthened through partnership, and bound together by family ties and shared communities. Many Samoans live and serve in New Zealand. Many New Zealanders live and work in Samoa. Our connection is therefore not only diplomatic, it is deeply personal. Respect in Samoan culture, the ceremony represents respect, peace, and the formal acknowledgement of an honored guest. It is more than the sharing of traditional drink. It is a sacred cultural practice that symbolizes hospitality. Truly, in the commitment, uphold harmonious relationship. When the other cup is presented, it signifies that you are formally welcome. Honorable Prime Minister Luxon, we receive you and your delegation with great honor. May the bond between our nations continue to grow in trust, cooperation, and enduring relationship. We trust our visa request for all the Pacific Islands and granted upon faith from your administration. Tuisinavemaulumotootua, this is your time. Manuia lo tu lai mai. In other words, water is bitter and ava is sweeter. In the name of the Lord, amen. Se ui whangua li sa whalepa. Wale whakaukainga le kaukaima kapala wa basi. Maonea wako ange I whangua. Maua mapu aku I longa si inga. Manof kalai whaloalo. E inga ngei le a koa kanga o le kako siva. Ia o ngā whaika winga le o le whainga malanga. O le ifo se mga koe umbi se kala. Le anga o laia la mai le ngofo le mea paolo ai mama I ai kako I le la. Ai o singa mi nguke a. Se Sila fai foi le whainga malanga. Ia o ngā awhi aku leo le ua umanga whaile kako launga. Mosu. E le whapea a makua ska ngaka o ngā whalo loko le I songa manga. Le anga o le whilinga le malongu Sila. Ngā kukusa le whilinga o ka ua. E le ese se whilinga o au. Au le ua o iloa.
e ke iloa whaalo le kangaka makua. O le ua umanga whaile ka kou launga o le kai au. Ai ngā o singa wha o popo ai singa lua se kongi. Ia o ngā alo le ileang kongi. Ai kakawanga o fisili aku. Nge ike ua ulili wako e whaise kala. Ai le olo finga ngalo lea malau whaupanga. Ka ua e kasi alo ka wa. Langa o lufi malonga whale akua le au mai al malanga. When meo iei le whaupanga. O aso nge ua kakala mea umba alua fo ia umbea nge le ia se meo iai. Ia alofa ko inga maka ngā peisi ke ufunga la au pea le isanga me whaie nge le so. Kau i kulang o le loko i fale whaafale akua. Ia, o le kau e apo i au, ka tua i fale akua, e ku wha maa kila i la unga ngai. O whai kau fo i seisi ku o le maunga o ko inga. E a fua mai maunga manguia ka. Kai. Kilo la i le lau au singa. Mai se fo i le ka pua inga le, au whai ngā rue ngā le, o i e maua i mangu. Ki lo le aso le nge. Ia, a va pe u ke alo e whaise kākala. Ua kau lua i le kunga le saufa inga le. Ye. Au ke kaliko. Ia, walanga kau makala wheu. Ia, o le kalifua kau. Ia, ki o le kama vangi, le sungu pa uu, filufi. Kenka o le kumua, me la lea. Na uwalo i whaivo le whepo ma uka tua. E ke le manguia i saukala. Na uka kakalu. Le leo i le kua. Whanganga inga lo fonga. Kai. Ia, wale ka kukaulango le ausi. O mamanga. Le ka tua i musu. Le ngang whaalualo. Kai musu. E ui ai ngō uloa e ke la kiki. E ke le lo whak. Ke iloa kausi lua. Pa wale al me ke pe ai. Pe a whai e ke le o whaase e al ko inga. Ai sa wia i ngā kāpuai. Ai o le au kaum whai e whai se kākala. Ai au mai lau launga. O ke whaonga inga. Ai fue. O lea ua kasi ngei le whau kaukanga. E ui ai ngā ua le whesilingia le ngofu. I au ki karikongu o langa ko wha lea ua maa whakinga. Whiga ngalo kaleinga i a musu o ainga o kumua, ainga o kupu. Ia le a whai al koe inga. Whaaleanga kongu inga le kai au mamalu ma le aso o maulunga. O le kana lava e whai le kua mao le kongu mai pea. Wa e kongi se seunga langa kila wa e papulou le kua lima. Se ua malo whai. Wa e whe kalai a waa le malu kawe o le kia lea ua malu ia. Ma ua Samoa lea ua kiki kongoa. Tuisinavemaulumotootua. Ai a makangi a lua. O le ngofoanga ku kongu o le malo ku o kasi o Samoa. Ko le kufunga le kua mai foi o ngai ka penga fafo ma fale wa pa ia o le malo o wa le pa ia o Samoa ai ale pa ia o le Afioga ko le kufunga o le akase e lua i Luxon pa wa o lea o lau Faafotu ma lau Faafotu.
o lau kali nu mafale wale fio mai. Le fionga le li Palemia o le malongu Sila. Pa ia o le whainga malanga i fionga mingi ska. Makanga luenga i fia o le whainga malongo. Whawhika i kele. E fau o mai au ngai kapenga. Kulanga uma o le kākongu ngofo ma le fisanga inga. Au maira ngai whai mo ka ue le so. O lau whakupu, whakalai ei mo. Le ua whai ai le ngaki o le kāngoa le au manga o kofinga. E lui foi e le kausala le kingo. A ma ea le lako ngā luenga pa ia. Whailo leo le kaiao. Ka pa ipu. Ka wasu ava. Ya ka pa ia se ipu. Wa fionga le ni Palemia ya laule le marikoa. Ka pa se ipu wale sau whainga o fionga ya li mingiska. Ka pa se ipu wale fionga le fong whakalai. O le ngfoku kasi o le Palemia Samoa. Ka pa se ipu wau ka pa awi. Fale kolu mal venga lepa e ui ai ngale ngofoia ngofoa. Fionga ila lo singa. Langa ka ngafa kamba langa ukupu. Ka pa se ipu. Wa foi fale o le ainga salbaras. Ka mafa se ava mal fale kolu mal venga lepa. Ama e ala ngai kuol malai. O ngale liu mai leo alo le lupe le kuol malai. Ka pa se ipu wale fionga le ngofo. Le fionga le Tuisinavemaulumotootua. O lo pale ua ko ao, ma lo se mua. Lau alo ma lau kupu. Ka pa se ipu wami iska le whainga malanga ma le whainga malo. Ka umafa se ava awal malanga. Ai ese sua lofi koe. Maria le whaasoa ma vai lua ma le angai ava. O ke whai masui o le malanga mai au te aroa. O ke momoli aku le whawhikai le fio. E le kaunga o fia lau kofi ngā mai e kua. Ma mai a le ka mai e ongu furu. Lea wa ko aolo se mua. Wa e whae Palemia o le malongu Sila. O ainga mangaku. O ainga i ilu. O le asi le fale o aso mua le maunga. E whainga ka o ngā ese se vaenga o lo kofi. E whainga ka o ngā ia o mea singa. Ma lo whasingo manga o whainga o fia o lea. E ke masangi le whai mea siri a wale a kua. Mongi ale whai kaua ngā kai whale. Alo singa mo whai whale kolu ma le vainga lepa. Wa mangu a le kifa o lo mo i mea siri. Wa e whaka whao foi fi ngoko le mo ngauri. O ngoro sa ili mano. Le so lau pule lea. O kalia ma sa paia wha kua le fionga le li Palemia. Ma le malongu si lau whalo alo ua kaukupu. Ua kaukupu. Ma le whano alo. Ua kaukamali. Le aise mea au aoa i le kua. Le fioanga. Se vaenga o kofi ua koe sea. Whao popo i le kua. Pe ke wha ngao. O le wha kumu le ngā le kua. Wai le aise mea i le mwhaia. E le kua. Mo le au wha kua. O wha kai leo sa mako leo. Ule kufunga nge e mangaku wa ule. Pa maongi laukala. Pa wa leo le mea ngawhia o ia se kala al malanga.
Au kali ba fale ala le angkongu. Malau falo alo. E ala I lau mia singa ua koao le so. O ngolo mangaku le fionga I Palemia. Malanga mai Samoa. Ia ku I lumo le kua o kako wha moe moe. Ai se ia ukalangoa I le Palemia. Kau I ai a o fia le so a mai uman mea le kou ke manga wai. Kou ke o kufoi o. Ai se I mao I ongo whai a meilo se whai unga mou kou. Mangui ol kako waso kako walo le angkongu. Mai vai. Maava. Ai sua malia I le alofa o le kua. Kuele whangai fō se lia un whangai se ngai kau. Wale whawhau kupu mara whawhau kore I le whangai a Tuisinavemaulumotootua. Ele pai a le awhia au malanga wa awhia mai makala mai ao. Kena mai kena koutou haere mai. Le ala wa I whanguara ngaluenga sa whikai kunga iei la uli ma le au manga. Sa makau sa iria se lau. Lewa maka wa mia la lau ka muka whenga lo fisa aile kui mangua male kai lunga le vasa. Maua aile kai sama. Lewa mai whai aile ngā luenga ngei kai ao. Sa maka wa mia se ipu. Lewa maka wa mia le ipu ngai mga lifa ulunga ka ngifa le ukua le maka. Whai mai asu I le pa. Lewa mai ka wa awa ipu le kai ao fisi whai. Maka wa mia se vai. Lewa mako mai le vai nga penga ai ku yanga pulu pa yanga fai ku wa pa yanga. Lewa mai su ai le avakau ke male avakau ma. Ai le fau. Lewa mako ami le fau le lawa le fau fai ga ku au. Lewa mai lu ai le kongo le kai. Roko wa kongo lewa mako fa ki ko ai le vai male la nyama wa male lu pe male penga. La uli male manga la fa nga male male. Wow! Sila wa. Ula I se la